Maray na aga sa hapon sa gabos primero nagpapasalamat po ako kay Mayor Ligacion bilang chairman kang MNDC kang Metro Naga and na gabos na mayors na imbitaran regarding po sa MDC Power Stakeholders Meeting manungod po sa Casoreco na kung saan po na puon pa palang 2015 pwede may refundable so halawig na panahon kaya lang po ang sad to say mamundong barita sinangyari kasubago si Casoreco po dai pa preparado manungod po duman sa mga pigahapot ming mga hapot tungkol sa anong nangyari ano na bang sitwasyon kung hilingon po nindo yaong kamo testigo kamo ang simbag kang Casoreco medyo tigahalat lang si final say ali sa ERC kumbaga legal matters so yan lang kung hilingon ta po ano ta magpaparaulay kaming mga mayors kabali si mga stakeholders na pag naghahapot kami sa taga Casoreco mayo man sindang maisabi ang gusto nindang halaton si ARC manungod sa taas kumbaga dahil ko po aram kung si desisyon nali sa taas yan lang muna siguro ang pwede kong isabi. Sir, ano ko sa expectation mo na kasimbagan ang expectation ko kung paano ta marirepand si sa mga tao ang pinag-uulayan ta na di kung paano ta makakagyan lalong-lalo na sa mga negosyante kaya papababa kaya lang sinangyari mayong final say so mapapod ginara si Mayor Ligacion pero malinaw na sa ERC na yaon na po hindi nakapalaman immediately refund all generation rate collected exceeds the load weighted average in PC from May 26 to 2015 up to the last prior kung hilingon nindo paano ninda marireturn poon 2015 halimbawa ang Naga City nagbabayad 7 million monthly pero ang refund kayan sa laog ning from 2015 so to para po mapadali ang kaputan nindo para sa ko halaton ta naman siguro pero kamo mismo ang testigo na yaon sa laog kasubago sinangyari nag-urulay kami aram na yun si sitwasyon ako po yaon kami digdi kay bali ang mga Metro Naga mayors ipapasipay bikutak na para sa kagianan kang taga Casoreco pati si mga consumidores for final anong gusto mong ipaabot sa mga member consumer sa mga residentes mo sa Bilang sa nangyaring iniyo kamo mismo ang testigo masakit na ako magkomento sa parte mi nakaka-disappoint kasi mayong final say di ba pero malinaw na po may desisyon na April 27 di ba manungod sa ERC so halatong tanda lang po siguro kasi ang nangyayari legal matters na ining dapat pag-ulayan so halatong tanda lang po basta po kami mga mayors handa na sa ikakagian ka mga consumidores yan lang po maray na salamat.